Онтон биир тутар этэрээт байыастара нэһилиэги тупсарыыга көмөлөстүлэр. Горнай Одунутугар тахсыбыт устудьуоннар тутуу уонна саҥардыы үлэтигэр кыттыстылар. Хамаанда икки бөлөҕүнэн арахсан үлэни түргэнник үмүрүттэ. Ыччаты кытта Лена Аммосова кэпсэттэ. Горнай улууһун Одунутугар быйыл сайын араас үөрэх кыһаларыттан сүүрбэттэн тахса устудьуон нэһилиэги тупсарыы үлэтигэр от ыйын 16 күнүттэн үлэлии сылдьаллар. Байыастар икки хамаанданан арахсан Туллукчаана оҕону сайыннарар киин тэлгэһэтин тупсарыы, итиэннэ нэһилиэккэ баар хаарбах дьиэлэри көтүрүү үлэлэрин ыыталлар. Тутааччылары оҕо саадын спорт саалатыгар олохтообуттар. Үлэлииргэ, олорорго бары ирдэнэр услуобуйа тэриллибитин үөрэ үллэстэллэр. Үлэбит бэккэ баран иһэр, барытын успейдаатыбыт. Туохпут хаалла туохпут туох туруоруохтаахпыт иннэ водосточный сток тугун турбатын туруоруохтаахпыт ону быһан биэрдэхтэрин оҥоробут а так бу десаппыт тугун бүтэрэн эрэбит уже кумах куппуттарын оҕолор үчүгэйдэр миэстэлэрэ кытта туох эмиэ үчүгэй дьоннор биһиэхэ көмөлөһөллөрүнэ көмөлөһөллөр оҕурсуу биэрбиттэрэ туох им биэрбиттэрэ этинээн ини хайыыларын биһи эмиэ дьоҥҥо баран көмөлөһөбүт ааспыкка туохха оотурба таһан биэрбиппит оотур оттуу бассарпыттара Үлэ тэтимнээхтик барарын туһуттан олохтоох ыччат эмиэ туора турбат. Бастакы дьаһаным. Үчүгэй дьаһаныбын. Өссө да сылдьар Үксүн детсад благоустройствота диэн дии, ону биһи үлэбит краска диэн этэ. Аны үлэлээбиппит. Онно арааһынай үлэни биэрэ сылдьаллар аһа. Күргүөмнээх үлэ кэннэ күөгэйэр күннэригэр сылдьар эдэр ыччат эти-хааны чэбдигирдэ, ким туохха санаата сытарынан спордунан дьарыктаналлар. Манна бу Маҕараска бастакым кэллим стройотрядка. Стройотряд үчүгэй. Манна хас киэһэ кэлэн оонньуубут, эппитин хааммытын ханньата сүүрэ таарыйа спорт, спорту бары бииргэ хайааммыт. Футболу өссө туох мессенджеры да өссө билсэҕин хайыгын. 25 байыас быысалы билбэккэ тиргиччи үлэлииллэр. Тутуу этэрээтэ бу үлэ эрэ буолбатах. Манна хамаанда дойдуга таптал тыына киһиэхэ уһуктар. Элбэх билсии-көрсүү, самаан сайыны сынньалаҥ кэми туһалаахтык, умнуллубаттык атаарыы. Итиэннэ ботуччу хамнас аахсыы. Онон бары өттүнэн эргиччи туһалаах дьыала тэриллэр. Елена Аммосова, Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.